صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ламазаца хотталуш дола хӀама хьоахадергда вай. Ламазаца долаш дола хӀама вай белгалдаьхад, мархий бетта дийцад вай из. Вай цӀагӀа дале а, хӀаьта из хӀама хьоахадеш а лоаттадаьд вай из. Дале а тахан цу ламазаца хотталуш дола хӀама наха дукха хет, цӀенолца хотталуш дола хӀама, ламазаца хотталуш дола хӀама хьоахадергда вай. Саг ламаз кара леладер, ламаз кара долаш саг Ӏовижар, цу ламаз кара хиларах болаш бола пайда. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من أوى إلى فراشه, ший метта тайжа саг, Ӏовижа саг ший метта, طاهرا, цӀена волаш, ламаз ийца волаш, يذكر الله, Даьла хьоахавеш волаш, حتى يدركه النعاس, набарах ше дӀакхелца, لم ينقلب ساعة من ليل يسأل الله خيرا من خير الدنيا والآخرة, ше сомаваьнна дӀа-хьа кӀалтӀавоалача хана, Даьлагара дуненах а ахартенах а шийна дика дехаш, масала, اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة аьлча, е кхыдола гӀалгӀай дешаца а, Везан Даьла, дика далахь со аьнна дале, дика хӀама оалаш, дӀа-хьа кӀалтӀавоалаш, иштта ламаз кара долаш Ӏовижа хинна вола саг, из болх бергба ма бац цо, إلا أعطاه الله إياه, цо дехаш дола хӀама Дала цунна луш мара, йоах. Дала царех долда вай. من بات, аьннад вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бийса яьккха саг, طاهرا, ламаз ийца волаш, цӀена волаш, بات في شعاره, цун мосагахь, ملك, малейк из бийса йоаккх шоана, فلا يستيقظ, из сомавалац шоана, إلا قال الملك, малейко оалаш мара: اللهم, Везан Даьла, اغفر لعبدك فلان, хьа наькъ даьча укх хьай лаьна гешт делахь, فإنه بات طاهرا, цӀена волаш бийса йоаккхаш ва хьона из, Везан Даьла, аьнна, цо оалаш мара. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: طهروا أجسادكم, шоай дегӀамаш цӀенделаш, аьннад вайга пайхамаро. طهركم الله, Дала цӀендергда шо. Хьал дегӀ цӀена леладер, Дала хьо цӀенвеш да из. فإنه ليس من عبد يبيت طاهرا إلا بات معه في شعاره, лай ма вац шоана бийса йоаккхаш, цун мосагахь ملك, малейко бийса йоаккхаш мара, لا ينقلب ساعة من الليل, бийсан кӀалтӀара ма валац шоана из, إلا قال, цу малейко оалаш мара, цунца бийса йоаккхаш дола, цӀена волаш, ламаз кара долаш из Ӏовижача, малейк хул цунца цхьана. اللهم, Везан Даьла, оал из кӀалтӀа мел воалача хана цу малейко, اغفر لعبدك, укх хьай лаьна гешт делахь, فإنه بات طاهرا, цӀена волаш бийса йоаккхаш ва хьона ер, аьнна. Иштта бийса хьоахаяьча метте тахӀаджуд ламаз дар. Из Дала Къуръан тӀа хьоахадаьчунах да. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ومن الليل, бийсанах, فتهجد به, цу бийсан къахьегаш ламаз делахь яхаш, иштта Дала Къуръан тӀа хьоахаду из. ЦӀаькханахьа Дала Къуръан тӀа йоах: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Иштта шоаш Ӏобийша бадачара шоай оагӀонаш хьа а гӀетташ, бийсан хьа а гӀетташ, Даьлага кхайкаш болаш, кхераш болаш, дог доахаш болаш, ومما رزقناهم, оаха шоаш рузкъа денначунах, ينفقون, сагӀа дӀалуш болаш, иштта бола нах яхаш Дала Къуръан тӀа хьоахаду. Дала царех долда вай. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام, мархах дезагӀдар, بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, شهر الله المحرم, Мухьаррам бутт ба шоана, йоах. وأفضل الصلاة, ламазах дезагӀдар, بعد الفريضة, парз дӀадаьнначул тӀехьагӀа, صلاة الليل, бийсан долаш дола ламаз да шоана, йоах. Иштта Мухьаррам бутт хьоахабаь болаш аргда вай, Мухьаррам бутт тӀехьа боагӀа, тахан Шаввал беттагӀа 27-гӀа дола ди да вай. ТӀаккха кхоана шоатта ди 28-гӀи, кӀиран ди 29-гӀа долаш, дукхагӀа долча хьалехь яхачох, оршот ди хьалхара ди хургда Зуль-КъаӀдат беттал. Цул тӀехьа боагӀар Зуль-Хьиджат бутт ба, гӀурбан бутт ба. ГӀурбан ха гарга йоагӀа вай тӀаккха. Цхьа бутт 10 ди мара дисац вай гӀурба дера тӀаккха. Иштта оршот ди хьагучох, хувцаденна хӀама хуле, хоам хургба вайга, оршот ди хьалхара хила тарлуш да вай. Нагахьа санна шаввал бетта марха дисачун дӀакхаба паргӀато я вайга кхоана лома. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: إن في الليل, бийсан, لساعة, сахьат доагӀа шоана, لا يوافقها رجل مسلم, бусалба къонахчо, يسأل الله خيرا من خير الدنيا والآخرة, дунен а, ахартен диках къонахчо дийхача, бусалба къонахчо, цунна, إلا أعطاه إياه, Дала из луш долаш. وذلك كل ليلة, хӀара бийсан я шоана из ха яхаш, иштта Элчано белгалдоах вайна из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة, ялсмален чу, غرفا, цӀа да шоана, يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. Чурадар арара бӀаргагуш, арадар чухьнахьара бӀаргагуш. أعدها الله لمن أطعم الطعام, Дала кийчдаьд шоана из цӀа даа хӀама телаш хиннача наха, وأفشى السلام, нахага салам доаржадеш хиннача наха, وصلى بالليل, бийсан ламаз деш хиннача наха, والناس نيام, адам дижа волаш. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: عليكم بقيام الليل, бийсан ура латтар да шоана тӀехьа, ура отта, бийсан ламаза латта, Даьла хьоахавара латта, فإنه دأب الصالحين قبلكم, шул хьалха дӀабаха болаш бола, цӀена Ӏамал яь болаш болча наьха гӀулакх да шоана бийсан Ӏибадата латтар. وقربة إلى ربكم, шун Далла шо дӀагаргадугаш дола хӀама да шоана. ومكفرة للسيئات, шун вонашта каффарат деш во хӀамаш Ӏодоахаш да шоана. ومنهاة عن الإثم, во хӀама шуга хьа ца дайташ, воча хӀамах шо лорадеш да шоана, аьннад. Цудухьа вайна тӀехьа да, йоах пайхамаро, бийсан вай Ӏибадата латтар, ламаза латтар, Даьла хьоахавеш латтар, Къуръан дешар, дика мел долаш долча хӀамангахьа вай хилар, из салихӀиний гӀулакх да шоана, Далла дӀагаргагуш дола гӀулакх да шоана, къинош Ӏодоахаш дола каффарат да шоана, во хӀама шуга хьа ца дайташ, из во хӀама юхатохаш дола хӀама да шоана, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: عليكم بقيام الليل, бийсан ура отталаш Ӏибадатан. Бийсан ура отталаш, فإنه دأب الصالحين, салихӀиний гӀулакх да шоана из, قبلكم, шул хьалха дӀабаха хинна болча. ومقربة إلى ربكم, шун Далла шо дӀагаргадугаш дола хӀама да шоана. ومكفرة للسيئات, шун вонаш Ӏодоахаш дола хӀама да шоана. ومطردة للداء عن الجسد. Хьал укх заман вайна эшаш дола хӀама да ер, массаза да вайна эшаш. Шун дегӀагахьа долаш дола у эккхадеш дола хӀама да шоана из, йоах цо. Бийсан ламаза вай гӀеттар, Ӏуйкъе ламаза вай гӀеттар, бийсан вай Ӏибадата гӀеттар, бийсан вай Ӏибадат деш хилар, дегӀагахьа долаш дола, ومطردة للداء عن الجسد, дегӀагахьа долаш дола у, лазар эккхадеш дола хӀама да шоана из, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من استيقظ من الليل, бийсанах сомаваьнна саг, وأيقظ أهله, ший дезал сомабаьха саг, فصليا ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз даь саг, جميعا, ший дезал хьагулбаь, كتب من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Дукха Даьла хьоахавеш маӀа нахагӀи, дукха Даьла хьоахавеш кхалнахагӀи лоархӀаргба уж дезал, аьннад. ЦӀаьхнахьа йоах Элчано: رحم الله, Дала къахетам баьб, Дала къахетам болба яха маӀан доал цун, رجلا, къонахчох, قام من الليل, бийсан гӀатта-гӀатта, وصلى, ламаз даь, وأيقظ امرأته فصلت, цӀагӀара кхалнах сомабаьха, царга ламаз цо дайтача. رحم الله امرأة, кхалсагах Дала къахетам баьб, Дала къахетам болба аьнна маӀан доал цун, قامت من الليل, бийсан гӀатта-гӀатта, فصلت, ламаз даь, وأيقظت زوجها, ший цӀен-да сомаваьккха йолаш йолча кхалсагах Дала къахетам болба, йоах пайхамаро. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون الرب جل جلاله من العبد, эггара вайна Даьла хьагаргавоагӀаш йола моттиг, في جوف الليل الآخر, тӀеххьара бийсан долча дакъангахьа да шоана. فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله, Даьла хьоахавечарех хьай хила аьттув бале, низ кхоаче, في تلك الساعة, цу сахьата чухь, فكن, хьо хилалахь, аьннад. Хьал тхьовра дӀабаха бола дикагӀа бола нах, ламаз деш бола нах, Ӏуйкъе гӀетташ, марха дехкача хана, из болх беш моттиг йора. Ӏийкъе ламазаш дора. Даьла хьоахавеш бола нах, зикара латташ бола нах, тӀеххьара бийсан, иштта цу хана чухь пайда кхоач яхаш, дукхагӀа Даьла хьоахавора, дукхагӀа цу хана пайда кхоачар царга. Иштта езагӀа йола ханаш я уж, цудухьа вайна деха деза вай цу ханашкахь. Даьла хьоахаве веза вай, ламаза латта деза вай, дика мел дола хӀама де хьажа деза вай. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна, Дала дика хӀама хьаде иман лолда вайна. الحمد لله الذي جعل الصلاة كنهر يغتسل فيه أحدنا في اليوم الواحد خمس مرات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла Элчано йоах: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа эггара хьалха Дала ший лаьна хьисап дергдола хӀама الصلاة, ламаз да. فإن صلحت, ламаз цӀена хуле, صلح سائر عمله, йигӀиса йолаш йола Ӏамал цӀена хургья цун. وإن فسدت, из ламаз деха хуле, فسد سائر عمله, йигӀиса Ӏамал еха хургья цун. Дала вай ламаз цӀенде иман, товфикъ лолда вайна. وقد جعل الله الصلاة طريق الفوز والفلاح. Дала даа даьд, ламаз даьд Дала, адам даькъала деш бола никъ баьб из. والسعادة والنجاح, адам даькъала хулаш, кӀалхардоалаш бола никъ баьб из, في العاجل والآجل, дунен чухь, ахарта ден чухь. ХӀана аьлча, لقوله تعالى, лакха волча Даьла дешна духьа: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала даькъала баьб уж иман дилла нах, уж ба уж шоай ламазгахьа Даьлах кхераш бола. والصلاة الكاملة المبنية على الخشوع, Даьлах кхерара тӀа дегӀа долаш дола, дизза дола ламаз, والخضوع, Даьлага хьаставалара тӀа деш долаш дола ламаз, تنير القلب, сага дега тӀа лир оттадеш да хьона из, وتهذب النفس, цун дегӀ цӀендеш, кийчдеш, тоадеш да хьона из, وتعلم العبد آداب العبودية, сага Даьла лаьна Ӏибадат дер гӀулакхаш Ӏомадеш дола хӀама да хьона из. ХӀана аьлча, цун дега чухь цу ламазо хьалотийташ болаш бола, بما تغرسه في قلبه من جلال الله وعظمته, цун дега чухь хьакхеташ бола сом бахьанца. Иштта Ӏомаду хьона цу ламазо цун بمكارم الأخلاق, хозагӀа дола гӀулакхаш, كالصدق, бакълерах тара, والأمانة, тешам хиларах тара, والوفاء, шиъ даь, кхоачашде хӀама кхоачашдарах тара, чӀоагӀо яь хӀама кхоачашдарах тара, والحلم, кӀаьда-мерза хиларах тара, والتواضع, нахаца хьаставенна хиларах тара, والعدل, нийсхо ярах, والإحسان, дика дарах. Иштта цу ламазаца цхьана, وتوجهه إلى الله وحده, цу Далла тӀаверз хьона, цаӀ волаш волча Далла тӀа а верзвеш, иштта из тоавеш долаш долча хӀамах хӀама да хьона цӀена хьадеш дола ламаз. فيبتعد عن الكذب, оапашех гаьна воаккхаш дола хӀама да хьона из, والخيانة, тийшача балхах гаьна воаккхаш дола хӀама да хьона из, وشره, воча хӀамах, والغضب, эгӀазлонах, والكبر, куралонах саг гаьна воаккхаш дола хӀама да хьона из, والعدوان, моастагӀалонах гаьна воаккхаш дола хӀама да хьона из, والفسوق والعصيان, фискъалнах, Ӏаьсалах гаьна воаккхаш дола хӀама да хьона из. Дала йоах Къуръан тӀа: إن الصلاة, ламаз, تنهى عن الفحشاء, воча хӀамах, ийрча хӀамах нахьи деш дола хӀама да хьона из. عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله, Даьла хьоахавар, أكبر, доккха да шоана, والله, АллахӀ, يعلم ما تصنعون, оаш хьадеш дола хӀама ховш ва из. والصلاة الصحيحة, цӀена долаш дола ламаз, هي الدواء الشافي, ше дарба деш долаш дола молха да из, من أمراض القلوب, сага дегах кхийттадолаш долча Лазарах дарба деш дола молха я-кх из, цӀена хьадеш дола ламаз. وفساد النفوس, сага дегӀ деха хиларах, во хиларах, из тоадеш, из нийсвеш, дӀаоттадеш долча молханах, дарбанах дарба да-кх цӀена хьадеш дола ламаз. Къахетаме волча Дала ше вай ламаз цӀенде, ламазгахь латтача хана Даьлах кхераш долаш латта Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.